Salut deoc'h-holl! Hirio ez aio an taol-lagad war vor e be Montroulez gant gwellañ martoloded yaouank ar Frañs war Optimist. Met gwelomp da gentañ penaos e profit kreizennoù dudi Brest eus ar vakañsoù evit stummañ keodedourien an dazont. Ur ger faos savet aveit ar Veujarle. E karter Bellevue ema bet pedet kantregont krouedur get ar greizenn sokial da zizoleiñ Miniville. Amañ e kaver un ti-kêr faos da sevel kartennaouiñ danteler pe c'hoazh un ospital. Ar pal a zo da displeg d'ar vugale da penaos ober war-dro ur bobo bennak. Hag eno 'm eus graet ur seurt panell gant sifroù ha graet eo kavout en-dro an niverennoù pellgomz pouezus da anavezout. Un tervetcher eo da greizenn sokial Bellevue aozañ un darvoud-mañ gant kreizenn dudi a Vrest. A-drugarez d'ar stalieroù e c'hell ar Veujarle kejañ unan gant an Nigel ha deskiñ traoù a-bouez aveidoù da zont. Il y a plein de bouteilles de verre dedans. Pezh zo pouezus eo deskiñ dezho beviñ asambles. En ti-kêr vez graet ur kartenn identelezh, er sinema ret eo ober al lost evit mont e-barzh, petra zo c'hoazh ba deskiñ pe ar panelloù hag all hag a zo war an hent, tout ar pezh a zo e liamm gant ar keodedelezh. Keodedelezh ha plijadur èl rezon, peadra da zerc'hel soñj mat hag un devezh-mañ. Degadoù a lienoù bihan ha gwenn strollet war draezhenn ar c'helenn e Karanteg. E-pad ar sizhunvezh oa bet bodet gwellañ martoloded yaouank ar rummad Optimist e be Montroulez ha ranket o deus ober gant a bep seurt livioù amzer. Kaout un dachenn c'hoari evel-se evit ar re vihan hag a zeu eus bep lec'h e Bro-Frañs ha memes Monaco ha Suis ivez a zo aze. Hag un darvoud ispisial eo ivez evit, evit Karanteg. Rak anavezet eo bet Montroulez evel kavell an optimism war aochoù Frañs er bloavezhioù 79. Abaoe he deus ar vag digoret bet ar redadegoù bigi da viliadoù a dud. Leun a anv evel Armel ar C'hleach da skouer hag a zo kroget gant an optimist an holl a tremen dre an optimist evit mont pelloc'h goude. Neuze ya, posubl eo kavout aze hirie ur bugel hag a vo a-benn nebeut a bloazioù unan anavezet e bed ar bageal. Kaji 300 e oant war vor da glask gounit o flas evit kampionad ar bed e Maroko e miz Even. Gant ur martolod eus Normandi eo aet ar plas kentañ er renkamant, met meur a Vreton o deus merdeet mat ivez.